Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Pötr. Zaman hayır olsun sizä, boba Pötr. Çok saa olun, ani buldunuz genä vakıt da geldiniz yazmaa taa bir faydalı, lääzımnı hem dä önemli programa herbir insan için, herbir can için. Zaman hayır olsun. Saygılı siiredicilär, büünkü gündän herbir programamızda savaşacez annatmaa pazar günün paalı dualarından birisi için, Evangeliya için. Büünkü kolvermemizdä laf gidecek 27-nci pazar günü için, 27-nci Evangeliyanın okuması için, Ayozlu Troiţa yortusundan sora. Boba Pötr büün tanıştıracek 27-nci Evangeliyadan, Lukadan, bu 13-üncü glavada, 10-uncu sıradan 17-nci sırayadan, angısında söleneler buruk karının doorulması için hem dä ilaçlanması için. Boba Pötr, buyurunuz, siz büün var nasıl bütündän okuyasınız bu Evangeliyayı, angısı okunacek Allahın yardımınnan pazar günündä. Akıla alalım. O vakıtta İisus cumertesi günü sinagogaların birindä üüredärdi. Beştä 18 yıldan beeri hastalık duhu olan bir karı vardı. Hem o bükülmüştü, hem aslı dooru duramazdı. İisus sa onu gördüünän yanına çaardı hem dedi ona: "Ey karı, hastalıından kurtuldun." Hem ellerini onun üstünä koydu. Hem o saat dooruldu, hem Allaha şükür edärdi. Be sinagoga başı, üfkeleneräk, neçin İisus cumertesi günündä ilaçladı, cuvap verip, insana dedi: "Altı gün vardır, açan düşer işlemää, o günnerdä gelin, saalık bulunuz, ama diil cumertesi günündä." Ama Saabi ona cuvap verip dedi: "Ey ikiüzlü, sizin herbiriniz cumertesi günü öküzünü ya eşeeni ahırdan çözmeer mi hem götürmeer mi sulamaa? Bunu sa Avraamın kızıykan, angısını ştä şeytan 18 yıldan beeri baalamıştı, düşmäzdi mi salvermää bu baalantıdan cumertesi günündä?" Be bu bunnarı sölärkän, ona hepsi karşı durannar utandılar, hem cümlä insannar sevindilär cümlä onun saltanatlı işlerinä. Bölä bir fikir okumaa deyni hem derindän annatmaa, ne bu Evangeliya, ne onda yazılı, ne için insan lääzım pek atent seslesin her pazar günündä baş duayı, Evangeliyayı, geldi boba Pötr, angısı büün bizim studiyamızda. Neçin bölä fikirä geldik? Neçinki hepsi insan nesoysa sebep için gelämeer pazar günnerindä kliseyä, işitmeerlär Evangeliyayı. Büünkü gündän onnarın da olacek olanakları hepsinnän barabar seslesinnär paalı duayı. Boba Pötr, sizin büün var kolayınız taa derindän annadasınız, ne yazılı bu Evangeliyada. Bu pazar Evangeliyası, angısını biz şindikär işittik, söleniler bir karı için, angısı artık 18 yıl onu zap edärmiş te bu fena duh, angısı bramarmış karı doorulsun. Gezärmiş o buruk, hiç aslı dooru da duramarmış. Da Hristos Allahımız geler bu sinagogaya da ilaçlêêr. Da ne göreriz biz öteyä dooru? Göreriz, ani sinagoga başı, angısı, nicä deyecez, büünkü gündä popazdır, o mana bulêr Hristosa da söleer, ani cumertesi günü diil lääzım bölä işleri yapmaa. Ama te var altı gün, geliniz o günnär, yapınız ii işleri, a kalan bu cumertesi günü yakışmêêr bölä iş yapmaa. Da biz göreriz, ne cuvap verdi Hristos Allahımız. O ona dedi: ikiüzlü. İkiüzlülük o var bir büük bir günaa. Açan insan karaya deer biyaz. Te burada oldu, ani sinagoga başı da hep böläydi. Ama lääzım sölemää, ani taa derindän ayoz bobalar söleerlär, ani bu sinagoga başı gördüktän sora, ani bu karı ilaçlandı, o çok gördü Hristosa. Çok gördü, ani insan onun ardına gidecek. O burada sinagoga başı onu başlayaceklar pek seslämemää, ama seslämää Hristos Allahımızı. Da o iş için o söledi bu işi. O annardı, ani ii işi var nicä yapmaa cumertesi günü dä. Ani var nicä hepsicini yapmaa, ama o istedi inkär etmää Hristosu hepsinin önündä, göstereräk zakonu. Ani te zakonda yazılı, ani bu gün iş yapılmêêr. Ama o bilmäzdi, ani onun önündä bulunêr kendi Saabimiz bizim, angısı o zakonu kurdu, ani o zakonu verdi insannara, da o biler, nicä dooru lääzım kullanmaa o zakonu. İnsan bizim dä vakıdımızda hep bölä pek çok çok görmäk var insanın arasında. Da te bu çok görmeklär bizä gösterer, ani biz dä olêrız ikiüzlü. Ani lääzım sevinmää, açan bizim yakındakamızda nesä islää olêr. Açan biz sevinecez, Allahımız bizä dä verecek bu işleri. Ama biz savaşêrız hep bir çok görmää, te onda taa islää, bendä sä te prost, neçin dä olmêêr, neçin onda taa islää, o ne taa ii adam mı? Da te bölä düşünmeklär girer bizim fikirimizä, da Allah bunnarı beenmeer. Da te o söleer, te nicä dä siz ikiüzlüysünüz. Siz ikiüzlüysünüz, deyni için istämeersiniz, ani senin kardaşın da sevinsin, senin kardaşında da olsun islää, hep bir isteersin kendinä islää. Bu Evangeliyada açılêr taa da bir fikir, angısında söleniler, ani biz lääzım gelelim kliseyä. Sölediynän bunu, biz göreriz, ani Hristos Allahımız, açtıynan Evangeliya, göreriz, ani o dua edärdi to bayırlarda, to boş erlerdä, to neredä gidärdi, ani kimsey onu görmesin. Ama te bu cumarteleri günündä gelärdi kliseyä dä. Ne için? Ona bu dua diil lääzımdı. O Allah, ona bu dua diil lääzım. Ama o gelärdi, ani insana göstermää, ani klisä, o var te o er, nereyi lääzım gelelim, neredä lääzım dua edelim, neredä lääzım danışalım Allahımıza. Da burada te buluştu bu karıylan, angısı genä sevärdi Allahı, gücenmärdi Allaha. Deyni için biz bileriz, açan geler bir hastalık bizim yaşamamıza, biz ilkin çekederiz güç getirmää Allahımıza. Neçin, Allahım, verdin bana bunu? Da var angısı atılêr klisedän dä, Allahtan da, başlêêr inanmamaa, ani ne bän hem prostum bu dünnedän dä bana verildi bu hastalık. A burada, bakınız, 18 yıl bu karı hasta gezer. 18 yılın var günneri. Da bu karı, eer büün geldiyseydi kliseyä, belli, ani o gelärdi bu kliseyä her kerä. Ani onda bitmärdi te bu, nicä deyecez, umut, ani Allah ona yardımcı olacek. Da göreriz, ani Allah da yardımcı da oldu. Da bir, deyecez, sekundta diişildi onun yaşaması. Te bölä bizi dä Ayoz klisä çaarêr her pazar, ani biz gelelim klisemizä. Diil sade pazarlarda, var başka da günnär, açan yortular var. Ani savaşalım, ne kadar var kuvedimiz, gelelim da danışalım. Da bileriz hem inanêrız, ani Allahımız da bizim dä ömürümüzdä, bizim dä yaşamamızda, deyecäm rusça, подействует. Ani yardımcı olacek. Yardımcı olacek, belli edilecek onun kuvedi bizim dä yaşamamızda. Ama açan biz üşeneriz, açan biz istämeeriz, ama taa çok istämeeriz. Deyni için üşenmäk это одно, ama açan istämemäk, o taa da prost. Da o için büünkü Evangeliya, angısını biz okuduk, bu üüreder bizi, ani olmalım ikiüzlü hem dä sevelim Allahın evini. Saa olun, baba Pötr, ani bölä derindän annattınız, söleyecez 27-nci Evangeliya için. Söleseniz, neçin Evangeliya okunarkana inancılar diz çökünärlär hem dä aşaa bakêrlar? Lääzım sölemää bunu da, ani bizim Moldovada, Gagauziyada var ölä adet, ani konêrız dizçä Evangeliyada, ani severiz Allahın sözlerini. Ama deyecez, ölä var kanon bizim klisemizdä, ani Evangeliyada dizçä diil lääzım çökmää. Neçin? Deyni için orada var ölä laflar, ani biz lääzım dooru duralım, uz duralım da sesleyelim Evangeliyayı. Deyecez bölä, ani varkana bir, deyecez, bir adam, angısını biz pek sayêrız, da geldik onnan lafetmää. Te o çıktı bizä lafetmää, biz ne, oturacez mı, osa diz çökecez mi onun önündä? Biz onu lääzım ayın açık te bölä sesleyelim. Da diil sade işidelim, ne söleniler, ama imenna sesleyelim, naşey o söleer. Da bu üzerä Ayoz Klisemiz söleer bölä, onun kanonnarına görä, ani Evangeliyada diz çökmää olmaz. Biz lääzım dooru duralım, iildelim başımızı da sesleyelim, ne söleer bizä Allah. Deyni için Evangeliya açan okunêr, bu var, nicä deyecez, genä söleerlär Ayoz bobalar, ani bu Hristos Allahımız çıkêr kendi propovedinä, ani annatmaa insana kendi Evangeliyasını. Da o üzerä Hristos çıktıynan bizim önümüzä, bizdä oldu bu adet gibi, ani biz çökeriz dizçä. Bunda prost, bekim, bişeycik yok, ama var başka taraf, ani deyecez, praktika tarafı. Ani bizdä, nicä bileriz, kliseyä taa çok geler insannar, yaşlı insannar. Da konuncasına o ihtärlar dizçä, Evangeliya artık biter. Da seslänmeer te o laf, neyi bizä istedi sölemää Hristos Allahımız. Da o için klisemiz ölä dä söleer, ani savaşalım, dooru duralım. Dooru duralım da sesleyelim Evangeliyamızı. Açan sesleyecez bölä, sanêrız, ani Allahımız da ozaman bizim diil sade kulaklarımıza, ama fikirimizä hem canımıza ilişecek. Deyni için konuncasına dizçä, sora kalkıncasına gider gerek gibi dua. Söleseniz, neçin hepsi insannar, kim o geler kliseyä pazarlar günündä, maasuz lääzım Evangeliyanın okumasında bulunsunnar? Nicä sölediydim, ani Evangeliya o var bir önemli bir er bizim liturgiyamızda, açan Hristos Allahımız söleer kendi laflarını, kendi sözünü hem kendi nasaatını hepsi insannara, kim bulunêr bu dünnedä. İslää olaceydı, ani bulunêrız biz kasabada mı, küüdä mi, ani kliselär dolu olsunnar da taa çok insan işitsin Evangeliyayı da savaşsın yaşamaa Evangeliyaya görä. Deyni için, te nicä gördük, büünkü Evangeliyada var çok nasaatlar, angısınnarlan Saabimiz danışêr bizä, hepsimizä, insannara. Diil sade kim ani klisedä, ama hepsicinä, kim ani bulunêr bütün dünnedä. Ani nesoy lääzım kullansınnar kendi yaşamalarını, nesoy inan kullansınnar, nicä kliseyä gelsinnär. Da o için Evangeliya o var bir büük hem bir faydalı bir iş, deyni için o var Allahın sözü. Biz, açan bizä verer nasaat bizim anamız, biz onu pek sesleriz. Neçin? Neçin biz onu severiz. Te bölä Allahımızı da sevärkän biz lääzım maasuz olalım klisemizdä Evangeliya okunarkan. Boba Pötr, söleseniz, neçin ortodoks hristiannarı pazar gününü tutêrlar, ama diil cumartesi gününü, nicä Bibliya kanonunda yazılı? Bizdä bölä var bir genä kanon gibi, ani, nicä dooru sölediniz, taa eski baalantıda yazılêr, ani Moiseyä verdi bizim Kurtarıcımız, bizim Allahımız te o sımarlamaları, zapovetleri, angıların arasında var bir zapovet, angısında söleniler, ani biz lääzım tutalım cumartesi gününü, edinci günü, angısı var bizim, deyecez, kalendarimizda. Da burada söleniler, ani lääzım maasuz bakmaa da vermää bu günü Allahımıza. Cumartesi günü tutuldu çıfıtlarda, bu günnär her kerä tutulêrlar şindi dä. Ama biz, pravoslav hristiannar, açan geldi eni baalantı, açan geldi Hristos Allahımız bu dünneyä, te nicä büünkü gündä dä işittik Evangeliyada, ani Hristos söleer, ani diil lääzım olsun saabi bizä cumartesi. Ama biz lääzım olalım saabi cumartesinä deyni. Da o iş için bu günü bizim dä kliselerimizdä olêr slujbalar. Biz o günü sayêrız ölülerimizi, anêrız, deyni için bu, nicä söleniler, день покоя. Rusça deniler день покоя. Raatlık günü. Da, raatlanma günü. Da o için biz ölülerimizi dä anêrız, dirileri dä anêrız. Bu gün toplanêrız biz kliseyä. Ama en önemli, açan geldi bizim Saabimiz hem Allahımız bu dünneyä, oldu pazar günü. İlk gün, bu sayılêr ilk gün aftada. ilk gün aftada. Biz по, deyecez, гражданский kalendarä görä, bizdä ilk gün o pazertesi, ama klisä kalendarına görä sayılêr, ani ilk gün o var pazar. Da te bu ilk gündä oldu en önemni bir iş, angısı oldu bu dünnedä ilk sırat. Ani Hristos Allahımız kendi kuvedinnän ölülerdän dirildi. O vardı hem истинный Allah, hem hak insandı. Da bu oldu te bu ilk günündä, pazar günü. Da bundan sora, ani biz söleyeriz, Hristosun dirilmesini biz sayêrız pazar günü, o iş için da geleriz bu günä, ani metinnemää bizim Allahımızı, ani O bizi kurtardı kendi te bu dirilmesinnän beladan, şeytandan hem ölümdän. Evangeliya bu inancının ilk kiyadı lääzım olsun dua edärkän Allaha. Söleseniz, halizdän mi bölä? Çoyu insan söleerlär, ani te bendä evdä var Bibliya, ama lääzım sölemää, ani insan, angısı taa diil pek hazır, nicä deyecez, rusça dooru sölemää, неподкованный, da, te inan yolunda, o lääzım ilkin çeketsin okumaa Evangeliyi. Evangeliyi okuduynan o çok işlär kendisinä annayacek, kendisinä deyni annayacek. Deyni için var eski baalantıda, da çoyu çekeder eski baalantıdan, da açan çekeder eski baalantıdan, o söleer, ani te çekettim okumaa, bişey annamadım, da braktım. A Evangeliya, o var te ölä bir iş, ölä bir kiyat, angısında ölä yazılı, ani annêêr küçük uşak ta. Annêêr hepsicini. Deyni için, nicä söledi apostol Pavel, ani Hristosda artık yok ne greklar, ne çıfıtlar, ne var, ani büük yaşta insannar, ne küçük yaşta insannar, ne var karı tarafı, ne adam tarafı. Ani Hristosda hepsicii bir. Da o iş için biz açan açêrız Evangeliyi, te bu sayfaları, biz göreriz herkezi kendisinä deyni nesoy da islää iş, hem nesoy lääzım götürmää kendini bu yaşamakta. Da o iş için Evangeliya o var bir önemni bir kiyat, angısı lääzım olsun herbir evdä. Angısını herbir evdä lääzım okusunnar. Diil sade bulunsun o kiyat. Deyni için kiyatlar çok var. Kimisi dä okuyêrız, kimisi dä tozlanêr sade evdä. Ama lääzım savaşalım, ani Evangeliya okunsun. Üüretmää kendi uşaklarımızı. Kim dä ihtärlar, ani her kerä kullansınnar bu kiyadı. Kim ani gelämeer, deyecez, kliseyä savaşmaa okumaa te bu pazar Evangeliyalarını. Her gün Evangeliya lääzım okunsun. Ani, nicä söleer ayoz bobalar, biz ne kadar okuyacez Evangeliyi, her kerä te, deyecez, bir sayfayı okuduk te bu yıl, öbür yıla hep onu te okuyarsın ki, açılacek başka türlü. Deyni için Hristos Allahımız açêr te bu günä deyni te именно bölä, nicä lääzım o adama, hem nesoy faydalı o adama. Boba Pötr, ne isteerim sölemää, ani büünkü günnär büük kolaylık vardı sadecä Evangeliya okumaa moldovan hem dä rus dillerindä, ama gagauz dilindä dä. Büük yaşta insannarın da var kolaylıkları tanışsınnar Evangeliyaylan. Maa ileri programanın çeketmesinä söledim, ani biz her pazarın Evangeliyası için annadacez. Onnar da barabar bizimnän sesleyeceklär Allahın paalı dualarından birisini. Nicä bileriz, dekabr ayı pek zengin yortularlan. Önümüzdä aftaya, çarşamba günündä, ortodoks hristiannarı ayozlu apostol Andrey Pervozvannıyı anaceklar, dekabrın 13-ündä. Ayozlu apostol Andrey barabar kardaşınnan Simonnan yaşardı Genezaret gölün bayırında da balıkçılıklan zanaatlanardılar. Taa küçüklüündän apostol Andrey ayırılardı dualarınnan Allaha. O evlenmedi da oldu ayoz prorok İoan Krestitelin üürenicisi. Ayozlu apostol Andrey oldu Kurtarıcının İisus Hristosun ilk üürenicisi, ilk insannara tanıttırdı onu nicä Kurtarıcıyı. Getirdi Allaha kendi büük kardaşını Simonı. İsteerim taa derindän annadasınız bu paalı yortu için dä, angısı bakılacek önümüzdä aftaya, dekabrın 13-ündä, çarşamba günündä. Da, dooru sölediniz. Bizim ayoz klisemiz metinneyecek dekabrın 13-ündä bölä büük bir ayozu, Andrey Первозванный. Onun kendi te bu adında hepsi annaşılêr, nesoy o var bir adam. O te o apostol, angısı ilk gitti Hristozun ardına. Angısı istedi tanımaa Hristozun te bu sevgisini, gördü onun, deyecez, o, nicä sölediniz, ani vardı İoan Predteçanın uçenii, onun üürenicisi, da gördü, açan Hristos Allahımızı, o istedi gitmää Hristozun ardına, da İoan Krestitel onu koverdi, deyni için bilärdi, kim o vardı o Hristos. Da apostol Andrey ölä bir adamdı, angısı her kerä bulundu Hristozun yanında. Her kerä savaştı onun sımarlamalarını tamannamaa. Onun çok, deyecez, bu minunyaları, angılarını yaptı Hristos Allahımız, o hep orada bulunardı. Da brakmadı Hristozu taa bitkiyädän. Lääzım sölemää, ani apostol Andrey Первозванный, açan artık bizim Saabimiz gitti göklerä da toplandı te o apostol soboru, hepsicii 12 apostol toplandılar. İuda uje yoktu, ama ayırdılar bir başka apostol, angısının adı Matfiy, da bu apostollarlan toplanıp, onnar gittilär, nicä sımarladı onnara Hristos Allahımız, ani nasaat etmää her erdä, neredä var insan, Hristos Allahımız için. Da bileriz, ani apostol Andrey Первозванный geldi bizim erlerimizä dä. Bu yanı, deyecez, o zamankı te Kiyev kasabasına, nicä o zaman kasaba Kiyev yoktu, ama te o erlerä, neredä vardı bu, bizim topraklardan geçti, da bizä deyni, bizim klisemizä deyni, burada, ani biz bulunêrız, bizim klisemizä deyni o var nicä bir, deyecez, основатель gibi. Biz sayêrız onu pek, bu ayozu, biz ona dua ederiz, biz ondan isteeriz, ani o dua etsin bizim için Allaha, ani Allah bizi, biz brakêrız Allahı, ama Allah bizi bir kerä dä brakmêêr. Da, ani biz dä olalım taa yakın Allahımıza. Apostol Andrey Первозванный, bölä nicä sölediniz, kendi kardaşını da getirdi, angısı oldu apostolların birisi, angısı taa ilerdä durdu, nekadar apostol Andrey Первозванныйdı. O vardı Simon, angısına verdilär eni ad, Pötr. Da te bu apostol Andrey büük işleri yaptı. Ani kendi kardaşını da getirdi, hem şindi dä getirer insannarı kliselerä dua etmää hem Allaha inanmaa. Açan uşak duuyêr, deerlär, pek kısmetli olarmış, açan duuarmış o ayozun günündä. Söleseniz, bizim Komrat kasabasında sıkça mı koyêrlar küçük çocukların adlarını, söleyecez, Andrey? Nicä te bu, deyecez, vakıtlarda, şindi taa, ölä bir laf söleyecäm, taa modno oldu, ani tölä taa eski adları koymaa. Andrey sayılêr hep o kadar bizim erimizdä tölä bir eni ad gibi, ama savaşêrlar şindi çevirmää geeri te o eski adları. Da çok adlar, angılarını biz çoktan unuttuyduk, ama onnar var kalendarda, ama şindi te insannar koyêrlar. Gözäl adlar, herbir ayoz islää, в том числе и Андрей Первозванный. Var, конечно, ani insannar koyêrlar kendi çocuklarını bu adı, bu gözäl bir ad, bileriz. Da o için, kim sever bu ayozu, kim beener bu adı, koyêrlar bu adı kendi uşaklarına. Pek islää, ani insan savaşêr, deyni için te kimär sıra insan geler, koymuşlar ölä bir ad uşaa, angısı yok kalendarda. Da biz her kerä, popazlar, savaşêrız annatmaa, ani lääzım koymaa ölä bir ad, angısı var ayozun adı. Ne için? O diil, ani biz isteeriz, ani te bizim klisemizdä sade olsun te bu adlar. Ama savaşmaa, ani koyduunnan te bu adı, bizim var kolayımız hem inanımız, ani te bu ayoz, kimin adını biz taşıyêrız, biz ona dua ederäk, o da bizä taa yardımcı olacek. Ama bölä insan kalêr nicä te ölä bir без защиты. Da o için söleriz insana, ani savaşsınnar koymaa ölä adlar, angıları var bizim kalendarda ayozların adlarını. Ayozlu apostol Andrey Первозванный, bu 12 apostolların birisi. Bilersiniz, ani pek çok şaşılacek işlerini yaptı ayozlu Andrey Первозванный. Yakışacek mı büün annadasınız maka bir olay için? Nu, apostol Andrey Первозванный, nicä dooru sölediniz, biz taa derindän dä onun söleyecez, onun yaptıkları için. Ama söleyecäm bunu, ani var te bu çok apostollar, angılarını bitirdilär kendi yaşamaklarını pek bet, deyecez, pek zor. Onnarı hepsini istedilär, nicä dä Hristos Saabimizi germää kruçaya. Ama biz bileriz, ani Andrey Первозванный istämedi hep ölä, nicä dä apostol Pötr, ölmää, nicä bizim Hristos Saabimiz, ama yapsınnar deyni onnara başka türlü kruçaya, ani olmasın hep ölä, nicä dä Hristos Allahımız da. Da yaptılar te bu kruçayı, nicä bukva, deyecez rusça Х, te ölä kruçada, ona söleerlär şindi Андреевский крест, onda gerdilär Andrey Первозванный, angısında o genä dua edärdi bu kruçada, angısında o ilaçlardı insannarı da, kim ani ona yaklaşardı. O pek çok vakıt asılı durdu bu kruçada, da bitki-bitkiyä verdi kendi canını Hristos Allahımıza. Da te bu şaşılacek işlär oldular taa çok o kruçanın önündä dä. Çünkü Baba Pötr din ruhu programası çıkêr original cumartesi günündä, pazar günündä o gider tekrar, aftanın arasında, süresindä herzaman uymêêr yazmaa yortuların, söleyecez istoriyalarını. Sizin büün var kolayınız, kutlayasınız hepsi adam taraflarını, angıları taşıyêrlar ayozlu Andrey Первозванныйın adını. Saygılı kardaşlarım, kızkardaşlar, hepsinizi kutlêêrım bu ayozlu günnän, angısında bizim klisemiz metinneer apostol Andrey Первозванныйın gününü. Adêêrım sizä en ilkin olsun kaavi inan. Olarsa inan bizim ilk erdä, ozaman hepsicii saalık, uzun ömür hem başka işlär, ne lääzım insana, o olacek. Ama ilk erdä olsun bizdä inan. Allah yardımcı olsun sizä, hepsinizä. Çok saa olun, baba Pötr, taa bir şey söleyecäm, ani buldunuz vakıt da geldiniz büün, annattınız bizä, ne bu Evangeliya, neçin lääzım o okunsun, neçin lääzım herbir evdä olsun, hem dä annattınız Andrey Pervozvannıynın istoriyasından burasını. Allah baaşlasın sizä dä uzun ömür, çok saalık hem dä ii başarılar sizin diil kolay işinizdä. Çok saa olasınız. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, taa bir şey isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Pötr. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.